Awe un preokupashon hopi hopi grandi pasobra si bo mira e situashon ku nos pais ta bibando den dje, kada bes bo ta spera ku ta bin un lus na final di e tùnel i ora bo bin den e parlamento aki e lus na final di e tùnel ei ta un otro trein. I e otro trein ku ta biniendo ariba pueblo ku nos a kaba di skucha ta un BBO aan de grens di 7%. E ta wòrdu presentá komo si fuera ku e no ta bai tin un impakto ariba e kosto di bida i riba e peso di nos siudadanonan, pero si bo mira en realidat ku esnan ku ta importá lo tin ku paga 7% ariba un produkto i despues nan lo por bai buska e plaka bèk, probablemente bo ta bai haña ku e momento ei nan ta bai subi nan preisnan pasobra e interes ku nan tin ku paga ariba e produkto pa por a import'é lógikamente ta subi. Ke men un situashon hopi hopi preokupante di lokual nos ta mira na e momentonan aki i si bo mira ku gobièrnu ta bisa ku e ta bai haña 40 mion florin mas di entrada ke men un hende ta bai paga pa esaki. Ke men e storia ku ta pasobra ta bai kompensá bèk e no ta bai tin impakto sigur no ta bèrdat i algu ku nos komunidat tin ku mira i mi ta kere esaki ta e momento tambe pa nos uni den e pais aki pa bai pone un paro na e un medida tras di medida ku gobièrnu ta imponiendo riba nos pueblo. Si bo mira ku fruta ku ta paga 0% ta bai paga 7% na importashon, berdura ku ta paga 0% awor ta bai paga 7% na importashon, karni ku ta paga 0% ta bai paga 7% na importashon, piská ku ta paga 0% awor ta bai paga 7% na importashon i galiña i asina mas produkto ku na e momentonan aki ta kai bou di e tarifa di 0% di invoerrechten ta bai haña 7% di BBO riba dje na grens. Nan ta bisa ku despues e komersiante ku a import'é por hañ'é bèk, pero no sa si ku e komersiante ei probablemente lo kuminsá hink'é den e preis i e akumulashon di preis aki huntu ku e BBO ku ta eksistí kaba ta bai tin un impakto feros ariba nos komunidat. Nos pueblo simplemente no por mas i bo ta kere riba un dia asina. Mi hasi pregunta direkto na e minister si tin algun kompensashon. Semper tur tempu gobièrnunan kada tempu mester a introdusí un oumento di un prima òf algu, semper tabata tin un kompensashon, un reparatietoeslag ku ta wòrdu oumentá, un bijstand ku ta wòrdu oumentá, un alivio ta wòrdu duná. Aki no tin ningun alivio. Enfátikamente e minister a referí na e kosnan anterior ku tabata tin, kosnan ku tabata tei kaba, pero pa e medida spesífiko aki di e 7% na grens no tin ningun kompensashon pa nos siudadanonan. E peso ta bai ta un peso ariba e peso i manera ku mi a bisa na inisio, kada bes ku nos ta spera ku tin un lus na final di e tunnel, lokual nos ta mira ta un otro trein ta biniendo ariba nos i un trein ku ta biniendo feros ku 7% na frontera ku bo tin ku bai paga BBO. Hopi palabranan bunita pa bisa ku bo por kompens'é bèk, pero nos sa ku e kosnan aki ta terminá den e preis i finalmente ta pueblo ta bai paga p'e pasobra e propio gobièrnu ta bisa ku e ta verwagt pa e mitar di aña 20 miljoen for un half jaar, ke men For a hele jaar ta 40 miljoen, un hende ta bai paga p'e i ta nos pueblo ta bai paga p'e i nos pueblo no tin manera pa paga mas.